Changsatai na·simangko rimchaksotaia ia gitalgipa angni channel-ona. Da·ode an·ching first-gipa ian kal·anggimin nambalrangko nirangsengna. First round kal·anggimin nambalan ong·jok ian 48, second-chiba ian 48 kal·angkajokmo. Bumper kal·jok. Da·ode bumper nambar kal·ora badia maike kal·gina nanggena. Anga da·o na·simna mesokatnamo. Da·alo ian 8 tarikode angni on·atgipao name dake success ong·atna man·ahamo. Maina anga 4 house-niko na·simna on·ata donga. 48 aro iachi 42 aro 47mo. Ka·dongen anga on·atjok, goba gojokmo. Name dake success ong·atna man·anina anga bilongen kusi ong·aha. Anga chanchia na·song angni watatgiparangko niraenggiparangde man·engen ine ka·dongsomo da·alde. Bang·kale ra·giparangde man·gen. Kal·ora kal·a, kal·jaora kal·jamo. Ian direct direct kal·ate nibo, ang on·gipakode kal·jaode kal·ja kal·srangja, ian kal·ode kal·a, kal·aiamo. Ian morning kal·jajokode first-ode chance ra·intilaibojok, morning kal·tilajokodemo. Evening-ode chance ra·inaibo kal·tilaigen. Ian morning kal·e katosa kal·tiljajokmo. Unigimin na·songna aganatenga. Morning-o kal·jaode na·song chance ra·iniaibo. Anga na·songna bang·e watja, guti mingdoksan watataimo. Ian morning-o kal·genchim ong·ode kal·jajokmo. Ian 48 kal·anigimin 8 tarikode name daken success ong·atna man·anina anga bilongen kusi ong·aha. Maina angaba an·tang video success ong·genchim ong·ode bijaktoi cha·gitrake kusi ong·pilamo. Ian success ong·jaode angaba duk man·a, maina tol·e on·gipa dake chanchi man·amo. Dingba tin joljol niangainok, knalni tarikko. Knalni tarikara ong·jok 9, ja 12, 2025mo. 2025. Da·ode ia 9 tarikko kal·na nanggipa nambalrangko an·ching joljol niangchenamo. Baitaro rong·engana. Da·ode iano angni hisap ka·eming man·ani gitade anga na·songna house ending-ko ra·bajawane, ian guti direct ong·jotaigen. Meli nikgenchim ong·ode na·song kal·atina man·genok. Ian meli nikjagenchim ong·ode na·song kal·gijaba donangaibojokmo. Da·ode first kal·genma, second kal·genma, ikosa ma·sija. Knalo kal·na nanggipa nambalrangko anga na·songna guti tariataina. Ian house ending tariatjamo. Maina ian house ending tarigenchim ong·ode na·song bang·batan ra·ja, unigimin anga gutiko direct tariataigen. Unigimin ian jerangan angni channel-ona gital ong·e sokbaengamo, na·song namnikgenchim ong·ode, na·songna jerangan gital ong·e sokbaenga, uarangna aganatenga, house aro ending-o jerangan join ka·na sikenga, join ka·na man·gen. 199ko gameming join ka·bone, jerangan namnika. Iani damade, ian jasanamo house ending. Mingprak on·aigen, iako na·song house ending dokna snangaigen. Iani damde 199mo, 200ni gapja. Nimna jerangan house aro ending-ko kal·na gong·jengachim, uarangna aganatenga. Iano guti minggittamnamo. Guti minggittamna ian 599ko donsotaenga. Iako jerangan join ka·eming kal·na sikenga, kal·na man·genmo. House ending namnikgiparangde house ending-ba kal·na man·gen. Aro guti namnikgiparangde gutiba kal·na man·genmo. Aro na·song personal dake kal·na sikgenchim ong·ode, ian, sorry ne, personal dake na·song kal·na sikgenchim ong·ode, ian 600ko gameming kal·na man·gen personal mo. Iade join batan ong·ja, personal-sa. Ian join batanode 599mo, 599. Ia personal-ode 600ko donsoskaenga, jerangan gameming kal·na sikenga, gameming kal·na man·genmo. Tima da·o joljol ian gutiko niangaina, direct-ko niangaigenokmo. Direct gutiara ong·jok ian knalo kal·na nanggipara 95, sorry ne. 95, 9 house-niko on·atenga 97. Ia minggni aro iachi 93mo. Iako na·song namnikgenchim ong·ode, knalo 9 house-ni gita kal·atina man·genmo. Jerangan namnika 9 house-ni gita na·song kal·ina man·gen. Ian namnikjagenchim ong·ode, meli nikjagenchim ong·ode, ia 9 house-niko ra·gijaba, da·o angni on·atgipanikoba na·song ra·emingba kal·atina man·genmo. Na·songni hisapora badia napgrika iako na·song kal·e nina man·gen. Indakemna da·o joljol iako na·songara badiako main ong·e nikenga, 97koma, ma 93koma, 95komo. Ianiko na·song badiako target ong·e nikenga. Ianiko baseming kal·bomo. Bon·eko ra·nabe na·songni target-ong meligipako, ba na·songni jumang meligipako, na·songni hisapo napgrikgipako ra·chinasa, angade meliora ra·kanenggipa chisa on·atengamo. Meliora ra·kanenggipa chisa on·atenga. Nimi jerang namnika na·song ia 9 house-niko baseming kal·atabejokmo. Nimi an·ching da·o joljol iade. Da·o angni on·atnabade house brinagnokne. Da·ode ian 7 house-niko on·atenga, 7 house-ni kal·genchim ong·ode 73. Aro iachi 35. Aro iachira baita ga·akengana. Niangaibo, chance donge kal·anibamo. Ian kal·jaro kal·ja. Ian iachide ong·jok. Ian baita ga·akengana. Gnini, sorry ne. Ian 3-ni gita mingsa on·atenga. 3-ni gita mingsa kal·genchim ong·ode ian baita ga·akenga. 36. Iako na·song namnikgenchim ong·ode. Oh, sorry ne. Ian 31mo. Iako na·song namnikgenchim ong·ode. Kal·atenimo 73, 35 aro 31. Iako namnikgenchim ong·ode na·song kal·atena man·gen. Indakemina iarangsan da·alni video-de ripengrang. Nisoanina pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.